Pini wosike kloni paigri sirkep ningkansuri ni ra ingkorehini Biswana district along Uttor Karibir Karbi LP School Aklamalong Karbikur Phomai Pen Longriamai Kesengpon. Sarnale thetheni than ma pini dak Biswanath hawarlong kopi pathak sanal tumna ga homri Karbikur Phomai Pen. Kardom kithana thetheni pini dak Karbi laputa Karbi tangte Karbi do itum Karbi siwet Karbi kurpho korte do jo laso kachihumri jia phansi abir ta kelong pen itum ke tumta kewang lo tarmane ladak lapu Karbi pen hapu Karbi laso koson kopi abisar kidar kethe kerima laso chepacho jia phan lapen ladak alomatum koson ma jutang jubat lapente halapu itu bana thu Karbi pen Joman ma chimili lema julai kecethan cepari cephalang jia phan pusi nili tum bang nangkok lo lapen ladak Karbi kurpho korte tumta apor ke kompen la an ke ceparum theka bangke ninga klong pen churupar piglo aku ning sam piglo Ak Biswanath hawarlong lapuson pini son amai ke phanale tum pedolong ma ke dam tang apor hot sitame mage abilang pon thelong gelang Abi pin lah. ni ma thelong nilu pen aprang bang ke koson e chulo tela ni pini dala te Karbi ricu lapuson ka homri lapuson doloma Karbi ricu tabe penang de pini se cheng sila tangkal la sopot hangnale tum pi puji ningarong pik tong puji ma ning ke arang pigal no per per lo nal tum takol nel tong pan mai to apal no son la pini nali dak nang edun pen Dana itu benai ning arong pingan lo ade wang long lipin adim kewang long kalang pen adim kan kewang long ponte ining kaplek do kalang te dakta isi bai ning arong nam ke dakta Karbi do pik la pen de la dakar bi mana choro lo je lapan asamang kamate Biswanath kang bong Karbi ang dudun the ke pot arang itu mana choro pik lo sini tum pusi dam che bang bom nang po pini pen ke cheng e po ka hai da do jo langli tadak nai hong plu ko lo se langli pen pachini jalam dum ha si seni Aneli kicing si bang ke churu kang tung ke dak aja semet la dak la pura hawara long labang so arong ame kara tuma phan dak bo ha ke chaga joini lapen Karbi ya tangte Karbi thoing long le do sika isibet Karbi bu dak chingrum nang ji chengbai nang ji pula so ke mang pena joini dak Karbi tum haneli churu pa phang no lapen adun thu ne le akero pi par pi kang tung bang ke dak Karbi kur pho ame atum chepatir pi pen si haladak kum kep dak bang pharoi si so se hara Karbi ang long pen dak bang si dak Karbi atum kiduk kisum ke boy alam kan to be kacerap kacepacoy akinang sot tu matha pen ladak nang kahumri ajok ne lichoro parpik lo lason thak thak si ke bang jilang apor hutsita me dak thoi inglong Karbi puchi pu pepin ra ning sibet pen achara kisum ke boy sta me ning arong hutsita me rapu nonason cedam cebang birta cepali bom letang te am sosesi dak ke dokar betum pusita me methang alama ki jutang jubat am sosesi aphang pen am sosesi paphang kon thepu pusi ning cedam Hipi bangkala hello Karbi na hogle do pustame Karbi kurpho noksong pho choklim lapen non puta doet kasilaso haku arona tengpen ilitum boje sonse kereng ke chan kaching thur sitame mipun me etang ji puaphan tasi porong puthi jutang jibat epa chan nang ji ke pareng nang ji labang so alam ke than ke chimumi than se ke ba nili to bada Biswanath Karbi arong itu kewang kalau pen di pen nili to daga ke kopiat kema daga Karbi khai do upu nili to Karbi roma yo de no sutame pinia nia se da Karbi khai le thang Karbi longri Karbi je thek dam long ke pinia dana lasi da ye thek long lo lasi ong dum itu Karbi khai lasi le to Karbi khai to man ke itu bang ayati bang khai ke ching le ching ba be lasi le to ke pindeng do support do lam do iki do la so bu thak se ni to ka je thang ka chimu ni phansi ni to da Karbi ku pho da pini so keseng pusing ni to da ke la lasi habe ka ching lo Brukman Karbi ricu kathar brapen ni to jalan tot kan sih ni to da Karbi longri do da ka isi longri lo
sini puta isi karbi lori lo kat lori le kuda sambil ini tungkar dia kaya ke lori isi lagi puna lah sini dah ni tungkar ni isi pe kedu ye phatri le tungkar kedi macing sai sini lah Ano se ini tungkar biakan kita lipat Ang kyo boy nila so keman ini mana wala kasi nakadito karbi ang long na karbi le karbi kali lapu karbi ta iswet aw kabi karbi kur populon de kasi piniya ni karbi kur fotiria mai pen dapat sosai ke deng pon abang ke nilitum isia kicun so se matalo lapen ladak nangkai mo akarbi kur fora tunta itum pan nang ke deng ajok si pini karbi dicu kathar pura dicu baring senot miji happy pin polong de happy pin kodok we naga dakke wanga bangke halap pokar bi atu ke thelong pin lang asidak pini long de mai ke sing je puthak sini tum phanang phalo Kur pho amai pen ang pabu pangba kasi bini ari ni tum usit kita ke bagi ni kita sana no ado kau dia orang nak kata dia kayan sedek cepat perjalanan no orang nak kata istilah tu kita baca tang ke timbul pasti itu dengan dalam huri no Akhirnya itu kami kurpo keman ke karbi anglong cor lapu kali asam anglo gitu tata kali onglim dia konama karbi gitu ok isi ala bangke itu kacing rumpo upena joksi lapu na tusita bisnara long rita itu karbi do nasilap dakta itu bangsi itu dakta amai seng poniko Karbi jutang juga ada jadi penting nang ma. Karbi jutang juga ada jadi penting nang ma. labang so mai long mai che phem phupon akahai tonsing be KKA mai phohin bensi mai che phem phupon lo la so long alu hisar poman pen ka chetong dun aman ke do karbi richu ramsing ronghang chetong dun la pen thu aman ke do karbi richu barim harsing ronghang chetong dun la pen thu kathar bura habe pin po tum chetong dun la pen lun se poman pen akahai sart herong pi chetong dun lapen akehai harmoni be chetong dun lapen thu tiripia mai pen karbi kurpho amaya hin pen mai phu lapen konchun bang chetong dun lapen karbi kurpho khaya terim karcho amaya hin pen mai phu lapen konchun bang chetong dun lapen thu bari the singbamon guru saramai ahin pen mai phu lapen konchun bang chetong dun lapen thu karbi kardom pangthir amaya hin pen mai phula pen konchun bang chetong dun lapen thu karbi serdhun serpindeng asong pen mai phi la pen konchun bang pi chetong dun lapen thu karbi riso terang pen kleng dun la pen kleng sarpo chetong dun lapen thu hawarang koira trok karbi kur pho amai hawaramai amai phula pen konchun bang atum chetong dun si bangso mai ingsamjin pen pichun ponlo